Туймаада быйылгы ыһыаҕар хас эмэ тыһыынчанан киһи мустан самаан сайын уруйдуоҕа. Быйыл улахан түһүлгэҕэ кымыһы иһии сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Маныаха билигин Саха племхолбоһук үлэһиттэрэ кымыһы кутан, үлэ-хамнас тигиниир. Саха племхолбоһук кымыһы кутар сыаҕар бу күҥҥэ үлэ тигинээн олорор. Үлэһиттэр Туймаада ыһыаҕар 5 тонна көөнньөр кымыһы бэлэмнээри түбүк ыһыгар сылдьаллар. Онон күҥҥэ ортотунан туонаны кыайбат иҥэмтиэлээх продукцияны таһаараллар. Киһи барытыттан бии үүтүттэн оҥоһуллубут кымыһы туохтан амсайан баҕарар. Ол иһин былаана ону көрдүүллэр. Уонна оттон элбэх корпоративнай ыһыахтар уонна элбэх нэһилиэнньэ хабар буолтарынан үүтүттэн тоннанан игин курдук 600-500 кило игин хакастыыллар. Собуоту кытта Хатас уонна Тулагы Киллэм хаһаайыстыбалара дуогабардаахтар. Хатастан Александра Петрова хаһаайыстыбата биэни ыан күн өрүүрүү ортотунан 160 киилэни киллэрэллэр. Онтон тулагылар хороҕор муостаах үрүҥ илгэтин күн ахсын ыыталлар. Закваска быраҕабыт, онно бээтигэр туран көннөр, онно натуральный продукт буолан Саха племхолбоһук уонча сылтан бэттэх кымыһы кутар. 2014 сыллаахха Туймаада уйгулаах түһүлгэтигэр Гиннес рекордун олохтооһуҥҥа эмиэ кинилэр хас да туонна кыынньар утаҕы бэлэмнээбиттэрэ. Быйыл даҕаны тэрилтэлэр үлэһэллэр, анаан сакаастаһаллар. Ону сэргэ киин куорат маҕаһыыннарыгар бородууксуйаны таһаараллар. Например, Универсам-1, Универсам-2, ФПК, Туймаада ларина атылаһаллар. Улуустарга пока тахха иликпит куорат эрэһинэ сылдьабыт. Инниктэн да былааннаахпыт. Өрүс уҥуор барарга, Горнай диэки барарга былааннаахпыт. Кыынньа көөнньүбүт кымыһы өбүгэ саҕаттан айыы аһын быһыытынан билинэбит. Уйгулаах ыһыах түһүлгэлэригэр оҕо кырдьаҕас, эдэр-эмэн, толору кымыстаах чороону өрө тутар үгэстээх. Быйыл эмиэ Туймаада ыһыаҕар кымыһы иһии сиэрэ-туома силигэ истэриллэн, ыраахтан-чугастан кэлбит дьон төбүрүөннээн олорон айыы аһын амсайыахтара. Екатерина Мостова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Чекускай.